Bonswar, nou konmans avek bann pwen prensipal ki pe domin bilten tanto. Dan bilten nouvel pour sa Zedi le 9 Zanvye, en garson 15 an in perdi son lavi dan lanmer dan zil Bel Ombre apremidi. Minister Lasante in dir ki MHPV ki'n met lemonn lo alert apre logmantasyon Lasin pa en nouvo viris e dimoun pa bezwen panik. Oditer Zeneral i dir ki annan amelyorasyon dan zestyon larzan piblik, en deklarasyon swivan piblikasyon son rapor pour lannen 2023. Osi dan bilten tanto, Minister Finans, Planifikasyon Nasyonal e Komers i demanti alegasyon dirizan lopozisyon dan Lasanble Nasyonal, Sebastien Pillay, konsernan vre lentansyon pour donn en benefis lo taks bann lakonpannyen ki pe envestir dan zot transformasyon nimerik. Bilten an detay aprezan. En garson 15 an in perdi son lavi dan lanmer dan zil Bel Ombre apremidi. I ti'n al laba ansanm avek en fiy ek en lot garson. A en moman, i ti deside pour al dan lanmer e la lanmer ti trenn li. Ti annan plizyer group ki ti'n mobilize pour rod sa garson. Apre sa dernyen bus stop dan zil Bel Ombre, pour ariv dan sa landrwa kot sa lensidan in arive, ou bezwen mont dan en santye. Pour bann ki konn sa landrwa, lo sa santye i annan en pti lakaz abandonnen. E pa lwen obor, i annan sa pti lans. E se la ki sa garson akonpannyen avek en lot garson e en fiy ti ale apremidi. Dapre enn ant sa de ki nou'n koz avek, a en serten moman, sa garson ti deside pour li al pran en bennmer, e se la ki lanmer ti trenn li. Sa lot garson ti pe sey sekour li, me i pa ti reisi akoz lanmer ti move e ti pe sey trenn li osi. E se la ki sa fiy ti rod lasistans. Lapolis ti ganny alerte ver 1h13 apremidi atraver laliny emergency ki annan en marmay aze 15 an ki an detres dan delo sale dan zil Bel Ombre. Deswit apre sa rapor, bann zofisye lapolis Beau Vallon ti'n mobilize pour reponn lapel. An arivan lo lans, lapolis nou'n kapab etabli ki ti annan trwa marmay aze 15 an ki ti lo lans. Me a en moman donnen, enn ki ti'n al dan delo sale, en garson 15 an, kot son bann koleg in apersevwar li an detres, e sa lot garson 15 an, dan pe sey ale pour al esey sov li, i osi in rankontre difikilte kot in bezwen antre ater. In ganny transporte lopital pour swen medikal apre ki in bwar en pti pe gorze delo, me sa lot garson pa ti ankor ganny war. From there on, kot lapolis in mobilize, ki enkli gard lakot Sesel osi, lapolis lamarin, e Zil Air osi, ki nou ti'n enform zot ki si an ka zot elikopter pe pas dan zanmirant pour zot en koudey, me zot osi zot in asiste dan loperasyon resers ki ver 4h09, nou'n kapab, bann dimoun osi ki ti pe asiste lapolis, zot in kapab vwar lekor sa garson kot ti ete dan ros, pa tro lwen avek kot sa lensidan in arive. Lekel ki'n war lekor? Bann sivilyen ki ti pe ed lapolis. Letan zot ti aprann sa lensidan, manm fanmir e zanmi sa garson pa ti tarde pour ariv dan sa landrwa. Lekor sa garson ti kit sa landrwa dan korbiyar apre ki patolozis ti'n fini egzamin li. Minister Lasante in konfirmen bomaten dan konferans lapres ki bann lenformasyon ki pe sirkile lo medya sosyal konmkwa en nouvo lepidemi maladi respiratwar HMPV ki'n konmanse Lasin pa vre. Sa bann lenformasyon ki pe dir ki sa maladi i kapab grav parey COVID-19 pe kre serten panik parmi bokou dimoun. HMPV i an sirkilasyon parmi imen pour plis ki 24 an e i pa parey COVID-19 ki ti ravaz lemonn ant 2020 a 2022. Bokou konsern lo medya sosyal in leve e plen keksoz pe ganny sirkile lo sa viris HMPV, Human Metapneumovirus, ki en kalite flu. Plizyer lasenn medya enternasyonal atraver lemonn i dir ki HMPV pa sitan grav parey plen pe dir e ki plizyer pei, sirtou dan lemisfer nor, ki pe raport plis sa bann ka e ki risk i kapab en nouvo lepidemi i vreman ba. Dan en konferans lapres bomaten, Komisyoner Lasante Piblik par enterim, Dokter Maggie Louange, i dir ki napa okenn rezon pour panik avek HMPV. Lasin, parey lezot pei, zot track bann flu virus letan i annan sa sezon lagrip oubyen flu. E zot in alerte, alert WHO, akoz zot in remarke ki apard influenza, parainfluenza, e sa HMPV, Human Metapneumovirus, ki li i pa en nouvo viris parey nou tou nou pe krwar. Letan nou gete lo TikTok, i pa nouvo, i la i annan plis ki 24 an. E sa pneumovirus in sirkil dan tou bann pei, e nou konnen ki i afekte sirtou bann gran zanfan, savedir bann marmay par lao 5 an. I annan, menm isi probableman nou annan, nou'n gannyen. So, i pa en keksoz nouvo. Li China in alerte ki dir par rapor o bann lannen oparavan, ki zot abitye war sa viris, zot in war en pti logmantasyon. E tou keksoz letan ou war en sanzman, i enportan ki nou swiv, evidaman. E somehow, sa in sorti en fason pour dir tou dimoun pe malad, en nouvo viris. Lanmerik i annan, Lerop i annan, Lerop i pe track sa parey China. So, e nou osi nou bezwen konmans track. Dan ka kot HMPV i kapab koz bann konplikasyon, i dan pasyan ki deza annan maladi kronik, maladi respiratwar ou maladi ki fer zot sistenm defans pli fay. Sa HMPV la, i pa osi danzere parey COVID. E mazin byen pour dir COVID ankor pe sirkile, selman i pe sirkil mwens. I pa osi danzere parey COVID. Me selman letan ou war en logmantasyon, nou tou nou bezwen vey de pre. Savedir tou pei osi pe track dan zot prop pei pour gete eski sa en pti moman i pou overtake bann influenza. Pour le moman, tou sa bann pei ki dan flu season, viris predominant i influenza. Vedir dimoun pe ganny plis influenza, apre pe ganny lerim. Pa sa viris, li i pli pti. Me selman par rapor avek bann pei, bann lannen avan, i annan sa pti logmantasyon. Dokter Josafa Joanneau i dir ki napa vreman en logmantasyon avek bann dimoun ki'n vin kot klinik pour okenn maladi respiratwar an plis ki abitye annan dan sa bann letan. Zis petet mon anvi fer resorti a sa pwen ki ler nou koz lo latou, lerim, ouswa ki nou apel flu, dan kominote, savedir dan bann klinik gouvernman, sa i parmi bann maladi ki pli komen ki dimoun i vin kot dokter. E sa ou pou war sa pattern from Zanvye ziska Desanm. Toulezour e dan laplipar klinik. Me eski nou'n obzerv en pattern en pti pe plis, en pe plis dimoun in vini? E larepons i non. Sirtou la, pandan bann letan festivite, nou'n war ki nou pa'n ganny sa kantite dimoun ki pe prezant lo bann klinik avek bann sentonm respiratwar, latou, lerim, etsetera. So nou pa pe obzerve sa pattern of increase isi dan nou bann fasilite. Lotorite Lasante Piblik i oule fer rapel ek manm piblik pour kontinyen bann pratik lizyenn ki ti'n deza pe fer dan bann letan ki lemonn ti pe fer fas avek COVID-19. I annan amelyorasyon dan zesyon larzan piblik pandan sa dernyen 8 an. Oditer Zeneral Gamani Herath in fer sa deklarasyon apre piblikasyon rapor pour lannen 2023. E fodre note ki sa i son 8yenm rapor depi ki i dan sa pozisyon. Oditer Zeneral i odit prensipalman bann kont minister, departman ek lazans, bann antite ki ganny larzan dan bidze. Msye Herath i dir ki ankor annan defayans, me plizyer antite pe fer sa zefor pour asire ki zot kont i ganny zere byen. I annan gran amelyorasyon kote konsern koleksyon reveni e kote konsern kontrol depans gouvernman. Selman i annan detrwa bor kote amelyorasyon i bezwen ganny fer pour fer sir ki tou keksoz i mars an ord. I annan serten antite ki zot fer treman byen, tre byen pour adres sa bann issues. Menm i annan bann antite nou'n odite, nou'n fer rapor, e zot in adres tou issues. Alor, consequently, sa bann rapor i pa aparet dan rapor. nou ti kouver bokou plis antite. Sa bann antite ki'n fer bon zefor pour adres issues, i pa aparet dan rapor, vi ki i napa issues pour raport lo la. Parmi bann defayans, rapor i note ki annan antite ki pa pe fer ase pour asire ki larzan i depanse pour sa ki'n bidzete e napa ase zefor pour kolekte larzan ki ankor deor. Par egzanp, Lazans Nasyonal pour Devlopman Resours Imen, ANHRD, pa ankor kapab anmas 6.7 milyon roupi dan loan ki'n donn etidyan. I annan detrwa antite ki aparet dan mon rapor avek son bann problenm, plizoumwen internal control problems. Osi, i annan landrwa kote petet bann dimoun konsernen pa'n fer ase pour fer sir ki larzan i ganny depanse pour bann rezon ki ede pour fer marse sa lorganizasyon. Par egzanp, mon kapab dir, i annan en antite ki'n depans en sonm ekstraordiner lo servis telefonn. Sa i pa akseptab. Dan Minister Lasante, gouvernman in perdi 1.4 milyon roupi dan servis ki annan pour fer ek lanmor, akoz fason kolekte reveni, kontrol entern e fason gard rikord pa ti bon. Kot Lazans Swen Lasante, pour bann provizyon danter ki ti ariv 50 000 liv sterlin, anviron 1 milyon roupi, lazans in pey de fwa sa sonm akoz premye transfer larzan pa ti arive lo kont sa fourniser Grann Bretanny, me lo en kont isi. Dapre lanket entern, kelken ti antre ilegalman, oubyen hacked an Angle, dan email sa zofisye ki ti pe fer sa komann e sanz lenformasyon lo proforma. Rapor oditer i note ki napa okenn dokiman ki montre ki en spesyalis endepandan ou prive ti ganny apele pour verifye sa alegasyon hacked, e ni lazans ni Minister Finans pa'n enform lapolis, FIU ou ACCS pour fer lanket lo sa kont pour konnen lekel son met e pour pran aksyon neseser kont li. Minister Finans, Planifikasyon Nasyonal e Komers in donn plis leklersisman lo bann benefis taks ki gouvernman in anonse pour bidze sa lannen. Sa minister in dir ki gouvernman i toultan, a diferan moman, entrodwir bann benefis taks ki pou ed sekter prive konman sekter piblik. Sa minister in alor demanti sa ki dirizan lopozisyon dan Lasanble Nasyonal, Sebastien Pillay, in dir lo medya sosyal konsernan vre lentansyon par deryer bann benefis taks pour 2025 ki gouvernman in anonse e zot lyen avek lapwentman Minis pour Finans, Planifikasyon Nasyonal e Komers, Naadir Hassan, konman nouvo Sef Egzekitif Cable and Wireless. Se Lendi sa semenn ki lakonpannyen telekominikasyon Cable and Wireless ti anonse ki, apartir le 1 Fevriye sa lannen, Minis pour Finans, Planifikasyon Nasyonal e Komers, Naadir Hassan, pou vin zot nouvo Sef Egzekitif. Sa apre ki gouvernman ti'n fini anonse ki Msye Hassan pe demisyonnen dan son pozisyon konman minis. Swivan lanons Cable and Wireless, dirizan lopozisyon dan Lasanble Nasyonal, Sebastien Pillay, ti fer en komanter lo medya sosyal kot in dir ki gouvernman in entrodwir en benefis taks pour bann lakonpannyen telekominikasyon e apre ansyen Minis Finans i vin ansarz en lakonpannyen telekom. Sekreter Prensipal pour Finans, Astrid Tamatave, i dir ki benefis taks ki gouvernman in anonse pour 2025 i enn ki pou benefisye tou lakonpannyen, gran e pti. Menm sekter piblik pou benefisye avek sa mezir ki tonm dan kad lenplimantasyon stratezi devlopman nasyonal pour 2024 a 2028 e ki gouvernman in toultan a diferan moman entrodwir plizyer kalite benefis taks ki pou benefisye diferan sekter, tel ki pour lekonomi ble e pour lenerzi renouvlab. Sa avek bi ed lekonomi devlope e ed sekter piblik e prive adapte avek nouvo teknolozi. I bon note ki avek reform an 2022, sekter telekominikasyon, labank, lakonpannyen lasirans, e osi bann lakonpannyen ki fer prodiksyon lokal e sigaret, zot to taks pa ti ganny armonize. Savedir zot to taks pour sa bann sekter zot, zot ti reste 25% lo zot premye 1 milyon roupi taxable income e 33% lo larestan. Dan Bidze 2025, nou'n retir withholding tax lo fre servis teknik pour devlopman software pour en peryod 5 an, savedir an 2025 ziska 2029. Kot nou'n entrodwir accelerated amortization lo depans software ki'n ganny aste pandan sa peryod 2025 a 2029. Kot sa depans pou ganny amortize lo en peryod 3 an, dan plas throughout the life cycle of sa software. Pti biznes oubyen menm bann gro biznes, kot ou war sa bann kou i en pe gro pour zot, e this is en rezon akoz petet i pran zot bokou letan pour zot bouz anliny avek teknolozi. So, avan 2025, dan ka kot en biznes i bezwen servis teknik dan domenn devlopman bann software, ti annan en to withholding tax 15% ki ti aplikab. Me selman si sa servis i sorti dan en pei kot Sesel i annan en DTA, en Double Taxation Avoidance Agreement, son to withholding tax ti zero. E nou vwar ki bokou sa bann servis teknik, letan ou get bann consultancy, bann consultant, zot i sorti dan bann pei kot nou napa en DTA. E ki fer kou pour sa bann biznes pour zot enplimant digital transformation as part of zot process flow i vin en pe o. E sa i osi aplikab pour gouvernman. Avek sa incentive ki'n ganny entrodwir an 2025 pour napa okenn withholding tax ki pou aplikab lo bann depans relye avek servis teknik pour bann devlopman software, e sa i pou aplikab pour tou biznes e sekter piblik osi. Madanm Tamatave in osi fer resorti ki dan Bidze 2025, gouvernman in osi entrodwir en benefis tax ki pou ed dimoun fer plis savings. Oparavan, ti annan 5% ki ti ganny dedwir lo valer lentere ki bann endividi i gannyen letan zot fer en savings through a fixed deposit. E nou vwar ki sa petet i, letan en endividi i fer en investment, par egzanp, through government short-term securities ki nou apel treasury bills, sa pa ti aplikab, me selman letan i fer en fixed deposit, sa i aplikab. So, this is why nou'n war ki ti annan nesesite pour nou retir sa withholding tax lo fixed deposit. Demen bann lakour i reouver e parey i le ka toulezan, sa pou konmans avek en servis relizye 9 er bomaten, Katedral Sen Pol. Apre sa servis, si letan i bon, bann ziz pou fer laprosesyon dan lavil, me sinon, zot pou retourn kot Palais de Justice dan en motorcade. Parey labitid, Sef Ziz pou fer son diskour reouvertir lakour e sa pou an direk lo SBC 3 apartir 11 er bomaten. E pou fasilit deroulman sa seremoni reouvertir lakour, car park kot Victoria Gymnasium pou fermen demen depi granmaten ziska 1 er apremidi. E pou osi annan semen ki pou fermen avek kontrol lapolis, sa i Albert Street devan Katedral Sen Pol, Rue de Possession par devan Lorloz, e osi Lari Lendepandans, li i pou ferm konpletman apartir 9 er edmi bomaten pour anviron 2 a 3 erdtan. E motoris pe ganny demande alor pour zot servi lezot car park e lezot larout alternativ pandan sa bann letan. Lo kote spor, Sandra Elkasevic, meyer fanm dan listwar discus throw bann levennman lo laplenn, i an se moman an vizit, an vakans Sesel, e nou lekip ti ganny sans zwenn li pandan enn son sesyon lantrennman ozordi bomaten Stad Popiler. Sandra Elkasevic, fanm ki'n konn plis sikse dan disiplin discus, in vin Sesel an vakans apre en poz bann konpetisyon. Sandra Elkasevic, ki'n marye avek Edis Elkasevic, ki osi son lantrener, in de fwa sanpyon Olenpik, Lond 2012 ek Rio 2016, de fwa World Champion 2013 ek 2017, set fwa sanpyon Eropeen lannen 2010, 2012, 2014, 2016, 2018, 2022 ek 2024, e in osi ranport Diamond League set fwa, ki enn parmi bann konpetisyon prestizye dan atletik. Need to be 100% professional athlete, and every day you need to live For the sport, like, I'm living, and that's the reason why I achieved so much in the sport. I have so many medals on a world level, so I'm proud, and my team and on head of with my coach and my husband did all these jobs, so we are continuing to do like this for 15 and more years, so I think dedication is the key of great success. I ti azoute ki pa premye fwa i vizit Sesel e zot vreman apresye lanatir avek son soley. Sandra Elkasevic ti eksprim son lentansyon pandan son vakans e i apresye son gid, Msye Jacques Souris, ki ti rankontre an 2016. We meet with Jack 8 years ago. We take a tour with him and we really like it because he's showing us the island such a different eyes that we can see, because he is from here and he knows his best spots, best beaches, best restaurants. So we like him a lot. And when we come back to Croatia, we miss him. We talk a lot about him. And then after, when we come back, we try to look for his number, but we didn't have it because we were having the old phones. But luckily, the day after the New Year's, we saw him again, and we were so happy and proud that he is back. And now we continue to our friendship. Sandra Elkasevic, ki'n ranport bokou tit ek meday dan sa spor, ti mansyonnen ki fodre annan lanmour dan ou metye e donn bokou pour ou kapab vwar sikse. I said it before, dedication, be 100% in sport that you were doing, and good team and good healthcare. And I think that is a long ways that you can be so long in my sport, because athletics is very hard and it's individual sport, and every day you are using your own body. You're not a team. You don't have, like, 10 or 15 people in the team who can replace you. It's just you. So I think the healthcare, good team, good coach, and that the reason that you love your sport, I think that's the main reason. What message or aspirations for other females who are pushing for such greatness? Track and field is very special because there is no difference between women and men, and every woman in this sport and every woman is, doesn't matter which sport, they need to know their value, and they need to go hard and prepare for the work they need to do, and then don't need to have excuses because they are women. They need to train hard as much as the men. So I think every woman needs to appreciate herself and giving her best, and I think with that mindset that you can achieve high results. Sa sanpyon Olenpik ki'n konn byen laglwar World Championship, in dir ki pe target en plas lo podyonm dan sa konpetisyon sanpyon lemonn ki pou demare an Septanm e ki pou fer Tokyo, Zapon. This is the first time in the athletics history that we have a world championship in the end of the season. That's the reason why we start so late, and that's the reason why we are now in a holiday in the beginning of January. Usually we are doing that in October or September. But this year in September is the World Championship in Tokyo, so that's my target. I wanna be back in the podium, and I wanna throw near 70 meters, maybe further than 70 meters. So with a lot of luck, with a lot of health, and with good practice and good mindset, I think I can achieve it. E vwala, sa ti nou bilten nouvel. Ou ki'n swiv, mon dir ou mersi e bonswar.